بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера суннат дуьйцур ду вай. 333-гӀа ду вай хӀара. سنة التكبير عند الفرح. Хазахетар хьайна тӀедеанчу хенахь, хьуна цхьа хазахетта меттиг нисъеллачу хенахь, такбир далар. Такбира иза Аллаху акбар алар ду-кх иза. Дела, хьо воккха ву-кх бохург ду цуьнан маьӀна. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, элчан суннатех дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن يقول الله أكبر عند فرحه بشيء. Шена цхьа хӀума хазахеттачу хенахь, цхьана хӀуманна шен самукъадаьллачу хенахь, Аллаху акбар алар хьуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وكأنه يعظم الله الذي أفرحه. И шена хазахетар дина волуш волу АллахӀ вуй, субхьанаху ва таӀала, и сийлахь воккхавеш, олуш санна дара хьуна цунна и боху. فالله عز وجل يقول في وصف نفسه سبحانه. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ша вуьйцуш Къуръан чохь далийна хьуна цо: وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه, и Дела ву хьуна боху. Стагана, стаг велош верг а, и воьлхуьйтуш верг а. Ай, велар а, и вела бахьана хӀоттуьйтуш верг, велхар а, и велхар бахьана хьуна нисдеш верг, хуьлуьйтуш верг а, и АллахӀ субхьанаху ва таӀала ву хьуна. И шиъ башха-башха хӀума долуш шехьа. ومواقف التكبير боху, عند الفرح في السنة النبوية كثيرة. Элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и такбир далош хилла йолу меттигаш дуккха а ю хьуна боху хьахийна. Царах ду хьуна боху Ибн Ӏаббас дийцинарг, Дела реза хила цунна. Цхьа стаг веара боху пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «Я РасулаллахӀ», аьлла. Тхох цхьамма يجد في نفسه аьлла цо. Шен дагахь хьийзаш ойланаш карайо цуьнан, боху. يعرض بالشيء. Иштта цхьа хӀуманаш дага туьйсу цуьнан. ХӀун ду, мила ду билгалдоккхуш дац цо. И шена дага туьйсуш долу хӀума, и шен кийрахь хьийзаш долу и хӀума, لأن يكون боху, حممة أحب إليه من أن يتكلم به. И шена и кийрахь хьийзаш долу хӀума, и дуьйцучул а, дависаг бага а баьгна дӀабаьлла болу кӀора санна чим хилла дӀаваьлла велира со аьлла хетар долуш кепара, даккхий хӀумаш хьийза шен даг чохь, аьлла цо. Кхечу хьадисехь, тхох цхьаъ и дийца а хӀуттур воцуш кепара даккхий хӀумаш хьийза шен даг чу аьлла далийра боху. فقال, тӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر», аьлла, кхузза Дела воккха ву-кх хьо олуш, такбир далийра цо боху. «الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة», аьлла. Хастам АллахӀан бу, оцу шайтӀан мекарло васвасе ерзийна волчу Далла хастам бу аьлла. И бохург догӀун аьлча, ай, оцу шайтӀано и Делах тешарций доьзна долуш долу хӀумашех гӀуно кхераме, Дела цхьаъ варций, Делах тешарций догӀар доцуш долу кепара вон ойланаш дага тийсар бохург ду иза церан даг чу. Ай, цхьа лартӀахь доццаг, цхьа Ӏаш доццага, эцу коьрта даг чу хьийзаш, шайтӀано и васвас деш хилла царна. ТӀаккха пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и шайн кийрахь хьийзаш долу хӀума ца дезарна, цуьнан хӀун дийр дара те бохург санна, цуьнга дагабовлуш хьахийна цара иза. Я РасулаллахӀ, иштта и белхаш ду тхуна даг чохь хьийзаш. Тхуна дийца а даккхий хеташ хӀумаш ду уьш. И дуьйцучул а ма, суна со цхьа вага а вегна, кӀоро хилла дӀавалар гӀоле хетара аьлча, холчухӀоьттича муха хир дара стаг? Оццул шайтӀано и дага хӀумаш туьйсуш, тӀаккха элчано уьш паргӀат баьхна цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна и хӀун ду билгалдаьккхина цо, и шайтӀан мекарло юха а тоьхна цо. Хастам АллахӀана беш и такбираш далийна, хастам АллахӀан бу-кх оцу шайтӀан, оцу адамийн тӀехь йолуш йолу цуьнан мекарло, оцу васвасе ерзийна волчу Далла хастам бу аьлла. Васвас хӀун ю хьуна аьлча, иза дагатуьйсуш долу хӀумаш ду уьш. Наущение олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. ЧӀогӀа гӀийла герз ду иза. ГӀийла хӀума ду и, ай, цхьа а хьуна дан хӀума долуш хӀума дац иза. Хьуна тӀаьхьа ларъюьйтур йолуш, я хьан болх галбоккхур болуш, я хьо хуьйцур волуш кепара хӀума дац и васвас. Ай, чӀогӀа гӀийла хӀума ду иза, ахь юхатоха дезаш хӀума ду-кх иза. ДӀататта дезаш хӀума ду иза, тӀаьхьало йолуш хӀума дац иза. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу шайтӀан и мекарло, ай, цуьнга мел далур дерг, уггар доккха цуьнга далур дерг бусулбачу стагана, и дагатосур ду-кх цо. Я Дала, Дела вац аьлла тасийла хьуна цо дага, я кхидерг аьлла тасийла цо, вал-Ӏиязу биллахӀ. И санна ойла хьайна дагеанчу хенахь, иза АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хьо цунах ларвар доьхуш, и юхатоха дезаш ду ахь. وكذلك, боху, كان الصحابة يفعلون عند فرحهم. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хӀинца эца йийцина йолу меттехь шена и хазахетар хиллачу хенахь цо такбир далар санна, асхьабашна шайна хазахетар хиллачу хенахь, цара иштта такбират даладора хьуна боху. Цуьнан меттиг юьйцуш даладо-кх Абу СаӀидас дийцина долу хьадис, пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла: يقول الله تعالى, АллахӀ Дала боху аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: يا آدم, Адам пайхамаре, يا آدم эр ду боху цуьнга, хӀай Адам. فيقول, тӀаккха Адамс эр ду: لبيك وسعديك аьлла. И لبيك وسعديك бохуш олуш долу дешнаш маьӀна хӀун ду хьуна церан аьлчи: я АллахӀ, ахь бинчу кхайкхаман жоп луш хьуна дуьхьал хӀоттина хьан веана ву со. لبيك бохург, ахь бинчу кхайкхаман дуьхьал жоп лу ас. МуьтӀахь ву со хьуна, хьоьга вирзи со, боху маьӀнехь ду иза. До хьаьж дечу хенахь лаббайка доьшуш вайн масана хезна-кх. وسعديك бохург, везан Дела, ирсе динчул тӀаьхьа ирсе деш, ирсе дехьа тхо боху маьӀна ду цуьнан. Ай, и Деле, везан Дела, ахь бина болчу кхайкхаман жоп луш хьуна дуьхьал а даьхкина тхо, хьоьгара ирс доьху оха аьлча муха хир дара? И санна, я хьайна муьтӀахь хиларехь, ахь гӀо динчул тӀаьхьа гӀо дешчарах хилийта ахь тхо аьлча муха хир дара? И маьӀна ду эцу шина дешан. والخير في يديك. Дерриге дика, я АллахӀ, хьан карахь ду-кх, аьлла, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала шега кхайкхаш, и жоп лур ду боху. لبيك وسعديك والخير في يديك аьлла. فيقول, тӀаккха Дала эр ду боху боху Адаме, Ӏалайхиссалам. Адаме алар бахьана хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха боху, иза массо а адамийн да и волу дела. Цуьнах дерриге а адам хьадаьлла долу дела. ТӀаккха Адаме эр ду боху Дала: أخرج بعث النار. Жоьжахате бохуьйтуш берш арабаха оцу халкъ юккъара аьлла. قال, тӀаккха Адам пайхамар эр ду боху, Ӏалайхиссалату вассалам: وما بعث النار؟ Муьлш бу жоьжахате бохуьйтуш берш аьлла, цо хаьттича, ай, мел бу уьш боху маьӀнехь ду-кх цунна иза, тӀаккха Дала эр ду боху: من كل 1999. ХӀора эзарнах 999 хьахаржа эр ду боху, жоьжахате дӀабохуьйтуш берш аьлла. Вайлаш, мел доккха хӀума ду, хьалха мила вер ву те аьлла хетар долуш ду-кх. Цхьаъ ву-кх уьш шуьга тӀаккха. И аьллачу хенахь, Дала и жоп деллачу хенахь, فعنده يشيب الصغير боху. ТӀаккха эцу меттехь къежлур ву хьуна жима верг. وتضع كل ذات حمل حملها. Шен кийрахь доьзалхо волчо доьзалхо охьатосур волчу меттиг и ю хьуна кхерам сов хиларна. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Нах бехаш санна карор бу хьуна, бех болуш дуй. وما هم بسكارى. Бехна хир бац хьуна уьш боху. ولكن عذاب الله شديد, делахь и Делан Ӏазап гӀуно чӀогӀа луьра хир ду хьуна иза. قالوا, тӀаккха пайхамаре элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا رسول الله, аьлла, Делан элчане хаьттина-кх, وأينا ذلك الواحد аьлла. О тхох мила хир ву те и цхьаъ, вуьш волу и цхьаъ мила хир ву те тхох аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: أبشروا, кхаъ хилийла шуна аьлла. أبشروا бохург хаза хеталаш боху аьлча муха хир дара? Кхаъ бу шуна, кхаъ хилийла шуна бохург ду иза. فإن منكم رجلا, шух цхьа стаг хир ву шуна, ومن يأجوج ومأجوج ألفا, Яъжуж-Маъжуж бохуш долу къомах 1000 хир ву шуна. ثم قال, тӀаккха элира цо: والذي نفسي بيده, шен са карахь долчунца чӀагӀо ма йо ша, إني أرجو أن تكونوا ربع أهل الجنة. Ша дог ма догӀу шу хиларе, ялсаман чохь хир болуш болчу нахах диъолгӀа дакъа дуй, берриге диъ декъе бекъаш, и царах цхьа дакъа шу хир дацара те аьлла дог ма догӀу ша, ай шен уммат дуй. فكبرنا, боху тӀаккха асхьабаш, тӀаккха цо олуш хазахетта, الله أكبر элира боху. فقال, тӀаккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: أرجو أن تكونوا ثلث أهل الجنة, аьлла. Ша дог ма догӀу шу хила ялсаман охӀланах болчарах кхоалгӀа дакъа. Ай, планка хьалаайина-кх вай тӀаккха, кхин алсам хуьлуьйтуш ду-кх цо тӀаккха. فكبرنا, боху асхьабаш тӀаккха, хазахетта юкъа الله أكبر элира шаьш боху, даккхий дуьйш. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: أرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة, аьлла. Ша дог ма догӀу шу хилара, ялсаман чохь хир болчарах нийсса ах дакъа шу хилар дог ма догӀу ша, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхира боху. Иза диъолгӀа дакъа, кхоалгӀа дакъа, нийсса ах аьлла цо и тӀаьхье хьалхе аларех дуьйна, цуьнан маьӀна, хьикмат хӀун дара хьуна аьлча, Ӏеламнаха билгалдеш боху, царна хазахетар совдоккхуш, царна кхаъ хилар совдоккхуш, ай, оцу ялсаман чу гӀур болчарах вай элчан уммат, صلى الله عليه وسلم, ах дакъа хир долуш ду-кх вай, Дала царах дойла-кх вай. فكبرنا, боху асхьабаш тӀаккха, шаьш юкъа الله أكبر элира хьуна. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: ما أنتم في الناس إلا كالشعرة السوداء في جلد ثور أبيض، أو كشعرة بيضاء في جلد ثور أسود. Нахана юккъахь шу ма дац шуна, ай, керстанехан дукхалле хьаьжча дуй, цаьрций шу, церан дукхалла шу кӀезгалла юьсуш, шу кица ма дац шуна, Ӏаьржа болуш болу чо буй, и санна шарура кӀай йолуш йолчу таргӀан тӀехь. Я кӀай болуш болу чо Ӏаьржа йолчу таргӀан тӀехь кӀай болу чо санна, ай, церан дукхалле хьаьжча, шу кӀезиг хир ду бохург ду иза. Цундела иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, чекхдолуш ду шуна вай, ара, дерза ду шуна вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, зударий битина аьлла хабар хезачу хенахь, тӀаккха и пайхамар волчу а вахана, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, чу а вахана, цо боху: ثم دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم, ша элча волчу чу вахара, فقلت وأنا قائم, ша чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа, ша ирахь лаьтташ а волуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу истанг тӀе дӀатевжина Ӏаш хилла, оцу истангилара шен агӀон тӀехь тӀеяьлла а йолуш, أطلقت نساءك, элира ша боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарс. Ахьа хьайн зударий битина, аьлла, я РасулаллахӀ, Делан элчане аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам. قال, пайхамар элира боху, لا, аьлла, ца битина ша, аьлла. فقلت, тӀаккха Ӏумарс хазахетта элира боху, الله أكبر, аьлла, цигахь. Цундела вай Ӏадатех хилийла боху кхо, вайна цхьа хӀума хазахеттачу хенахь, вай цхьана хӀуманах самукъадаьллачу хенахь, и Дела воккхавеш, и хазахетар вайна дина волу и Дела воккхавеш, الله أكبر олуш хилийла вай боху. Иза, и АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, ахь сийлахь варх ду хьуна. كما أن لنا فيها حسنة, и аларехь вайна дӀаяздеш дика ма ду боху тӀаккха. Оцу АллахӀ Дала ма эхь хоьтуьйту вайна. Вай къадина, вай къадина, вай оцу Деле дохко делчий, АллахӀ вайна дика дӀаяздеш, вайна хазахетар а хилла, и вай Дела хьахийчий, АллахӀ Дала вайна дика дӀаяздеш, эхь хета а беккхи цхьа а агӀо оцу Дала вайна битина а бац, سبحانه وتعالى. Абу Заррех лаьцна дийцина, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: وكل تكبيرة صدقة. ХӀора такбират, ахь الله أكبر олуш долу далош долу, и дош, иза хьуна садакъа ду хьуна, сагӀа ду хьуна, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.